Tere, Hendrik. Ära karda. Me ei tee sulle midagi, kui sa teed meiega koostööd. Sa oled siin, sest me tahame teada tõde. Me oleme MTÜ-st ratsarikkaks. Sa olid LHV reklaamis ja ütlesid, et sa ei lähe oma teise samba raha eest reisile. Ega investeeri seda ka ühisrahastuse platvormid. Oli nii. Palju nad sulle selle jutu eest maksid? Ätlete liidu miinimum. Valetad. Nojah, maksin natuke rohkem. Nii et sentidest hakkasid pankade suuvoodriks. Aga räägi, kuhu Hendrik Kalmet tegelikult oma pensioniraha paneb? Hendrik Kalmet investeerib. On nii? Ei ole nii. Muidugi jätkan teises sambas. Kuigi, miks ma ei peaks? Mul ei ole isegi aega investeerida. Ma olen kogu aeg reklaami võtta. Ära valeta! See ei ole sul siin mingi Hamleti proov! Kas sa tõesti tahad öelda, et sa loodad nende fondijuhtide kogemuse ja hajutatud strateegia peale? Nad panevad raha võlakirjadesse, aktsiatesse, kulda, kinnisvarasse, investeerivad börsi väliselt. Nad ei pane su raha ühisrahastusse, nad ei osta Dogecoini. Kurat, nad ei teagi, mis see Dogecoin on! Kuulge, ma jään pensioline alles 30 aasta pärast. Keegi Twitteris hüüab Dogecoin, ma peaksin kogu oma raha panema sinna ruletile. Kogu oma raha LHV kontolt, kus on viimased 15 aastat kogu aeg kasvanud. Kasvanud? Haldustasud on sul kasvanud. Ei, no muidugi, ja ma tahaks ka, et elektri oleks tasud. Ära keeruta! Tasud on ju kõrged. Tulemused on kõrged. Tasud on... Kuulge, teil on aegunud informatsioon. Tasud on viimase 10 aasta jooksul kordades langenud. Ja nad on igal pool samas suurusjärgus kõikides riikides. Inimesed teevad selle nimel tööd. Mis tööd? Vaatavad Standard & Poor'si liikumist ja säutsuvad Twitteris. Osta tuleb siis, kui veri on tänavatel. Hashtag Buffett, hashtag value investing. Tegelikult on Hendrik niimoodi, et me teame, kuhu sa oma raha paned. Sa investeerid oma lastesse. On nii? Mis lastesse? Kuulge, mul ei olegi mingisuguseid lapsi. Need on piuside lapsed ju. Sa võtad oma teise samba raha välja ja ostad endale kinnisvara. On nii? Mis kinnisvara mina ostan? Mul on teise sambasse kogunenud alla 20 000 euro. Mis ma teen? Lähen kolin väetsahallikusse. Kuulge, las ta kasvab seal see raha. Kui tahan, siis võtan välja. Praegu ei taha. Ise panen 2%, riik paneb maksurahast 4%, 2 võrdub 6. Ei ole maailma kõige keerulisem valik. Olgu, öelge siis mulle üks alternatiiv. Üks alternatiiv, mis on parem. Kus riskid on sama väikesed ja tootlus on sama suur. Palun, üks. Hendrik, off the record. Ütle päriselt, nagu päriselt. Miks LHV? Aga kes siis veel?